warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari mahasiswa Universitas 99. Di sini kami memberitahukan cara mempraktekkan etika bersin dan batuk yang benar. Dan saya Vika Wandari Dan saya Nuta Maria. Saksikan video ini. Saya perhatikan, ini saya tahu dari matematik saya benar ini dengan tanggalan saya memberikan cara etika batuk dan bersinnya. Tujuannya di sini untuk mencegah agar tidak menyebarkan bakteri virus. Baik Bu, ini adapun caranya yang pertama, jika ibu ada ibu bisa menutupnya dengan mulut. Ibu bisa melakukannya. Lalu yang kedua, ibu bisa melakukan lengan dalam ketika mengeluarkan batuk atau bersin. Lalu yang ketiga caranya, ibu bisa jika ibu terus menerus terjadinya batuk atau bersin di luar, ibu bisa menggunakan masker setiap bulan. Ibu juga melakukan cara etika atau bersin jika ibu mengalami. Kalau dulu saya